Nos komu jóven, kuzê ki sta preokupa-nu gósi li en relason a nos futuru, ou seja, en relason a nos kabésa di li 10, 15, 20, 30 anu? Zeka, N ta kumesa ku bo. Bom, é, ami, em relação a mim, é mais, é mais leve, bom, ami é uma pessoa já que não sabe direito onde que querer chegar, coisa que querer fazer, né? Certo. Então, está a trilha nos últimos 15 anos. Certo. É, para manter clareza de coisa que querer. É, não está adapta agora à realidade. Ah, porque esse país, ah, na verdade, é que tem que as condições que não gostava para tinha para prosperar mais. Então, uma preocupação que podia ter, ou que jovens podem ter, ou quem tá, nunca tem, nunca, nunca sabe, mas pode opinar, né? Sim. Não acredita mais jovens podia pode ter uma preocupação no dia da manhã, né? Mo que está ser a mim de 5 anos. É, mo que está está, porque jovens maioria crê que não acredita mas deve crer, tem um constitui uma família, né? Tem um copo mora que está uhum. né? Tem uma liberdade financeira para fazer coisas que crê, coisas que gosta, se quer viagem, cuida de saúde, para ajuda pessoas próximas, para padrinho uma pessoa. Nós tudo não temos nós grande na casa, jovem pode ter essa preocupação com ajuda, para que deixa falta para mãe com o pai, que às vezes tio, mãe, pai, avó, às vezes até um ente querido próximo, né? Que contribui para ser formação ou para ser crescimento. Porque Certo. todo jovem, com o tempo, ele tá ganha maturidade e tem que tá, tenta concentra em algo que gosta para ser feliz. Pô, no fundo, todo jovem devia querer ser feliz. Certo. Felicidade é que tem abundância, mas é tem segurança, conforto, estabilidade, né? Então, tanto homem como mulher, na minha opinião, a preocupação que eles devem ter é dia de amanhã, né? Exato. É, dia de amanhã, porque, pronto, o jovem hoje tem filho sério, né? Porém, também tem uma preocupação que é ser filho, né? Certo. Coisa que não ali comer, ou ah, que ainda cuida, que ainda garante seu futuro. A mim, no mesmo momento, a mim está trabalhando em função de garantir boa educação para minhas filhas. Então, a minha maior preocupação é garantir com que minhas filhas tenham boa educação para eles conseguirem andar com seus próprios pés. Aquela que é a maior preocupação. Ok. Então, concordo. Bu bem, tinha naquele aspecto de família. Pamodi, acho que na final do dia, tudo que um jovem cabo-verdiano crê é ser feliz. Certo? Estabilidade. Estabi uma estabilidade. Cada um de se forma, Certo. cada um nesse nível, mas não dá um objetivo de maioria de jovens cabo-verdianos é aquilo.